Kon minister ta wak e nombramentu di personanan manera Lati Wever, Ton Royer, señor Jos Oduber, pa asina aki ta rond di lokual ta e hunta direktiva, supervisor òf manehá utilities òf e boardnan di e kompanianan estatal aki komo e personanan mihó apuntá pa ehersé e trabou aki? Mi ta kere ora nos papia di e diferente huntanan, bo tin bo profielschetsennan, nos ta tene kuenta ku e profielschetsennan, nos den e kaso aki nan a tene kuenta ku e profielschetsennan aki i di e forma ei e diferente nombrashonnan a tuma lugá. E personanan aki ta fit den e profielschetsen, segun minister? Mi no ta bai readdress desishonnan ku a wòrdu tumá, modo di bisa, algun aña atras pa loke ta e huntanan. Manera mi a indiká, mi tin awor ki un par di siman belast ku e kartera aki. Mi ta haña frapant ku awor ki esaki ta wòrdu tresí padilanti mirando ku nos ta papia di un redukshon di tarifa. Sinembargo mi mester bisa atrobe tur e nombrashonnan aki ta segun profielschetsennan i di e forma ei nan a tuma lugá den pasado.